Üüredicilär, analar, bobalar, musaafirlär Komrat muzıka şkolanın uşaklarına başarıları diledilär. Genç muzıkantlar yaratmalarını hem becermeklerini gösterdilär. Muzıka okulun üüredicisi İvan Lülenov herbir uşaan talantını hem becermeklerini nişannadı. У нас молодые преподаватели, все наши выпускники, 80% это наши бывшие. Я смотрю, среди преподавателей есть наши. Burada var genç üüredicilär, onnar hepsi bizim kurumumuzdan. Üüredicilerin arasında kimisi kendi uşaklarını, nepotularını getirerlär. Bän düşünerim, ani bu adet uzun vakıtlara ilerleyecek. Hepsinä saalık, uşaklara başarıları dilerim. Успехов по жизни, преодоления всех трудностей. Muzıka okulun öndercisi Dmitriy Timofey duudu muzıkacıların aylesindä. Sevgiyi incä zanaata muzıka şkolasında üüredicilär terbiettilär. Büünkü günnerdä sevgiylän Dmitriy Timofey üüreder genç muzıkantları. Я не просто выпускник, я рос в этой школе. Меня отец постоянно брал с собой на репетиции, в общем, даже на педсоветы и так далее. Вот, потом предложил музыкальную школу пойти, но я не захотел в тот момент, а потом я сам захотел, в общем, закончил по классу аккордеона. Bän diil sade üürendim burada, ama büüdüm dä bu şkolada. Bobam herzaman alardı beni repetiţiyalara. Çekettim üürenmää şkolada da bitirdim onu. Sora kolledži, universiteti, şindi işleerim burada. И потом колледж, университет и так далее. Вот я сегодня опять здесь. В принципе, отсюда не уходил. Muzıka şkolası üüredicisi Natalya Barbanyagra annattı kendi üürencilerin başarıları için. Вот эта девочка приехала к нам из Bu kız geldi bizä 3 yıl geeri Besarabkadan. Pek çalışkan. Bän pek beenärdim onunnan çalışmaa. Onun üüsek başarıları. Mamusunda altı uşak var. Adelina kendi çalıştı. Всё хватающая на лету, такая музыкальная, такая трудолюбивая, что мне было приятно, очень приятно с ней заниматься. И она закончила с программой замечательной, играла и Баха. Avşamın kulminaţiyası oldu diplomnarı vermäk uşaklara. Hepsinä bu yortu oldu gururluk hem sevinmelik günü. Как будто грустно, но в то время и хорошо, что вот всё, наконец-то. Sanki hem üzücü, hem mutlu, ani hepsi bitti. За эти годы больше всего запомнилась именно подготовка ко всем экзаменам, когда работа так и кипит. Bu yıllarda aklımızda kaldı ekzamennerä hazırlanmak. Konţertleri dä tutêrız aklımızda. Я бы пожелала школе продолжать. Bän isteerim adamaa şkolaya taa çok başarılı uşak, angıları gideceklär ileri muzıka zanaatında. Я ученик седьмого класса, вот, закончил. Но, к счастью для меня, я ещё буду здесь один год. Bän üürenerim edinci klasta. Bitirdim, ama benim kısmetimä bän kalêrım taa bir yıla. Neçinki var kolaylık üüreneyim hobbi olarak. Komrat muzıka şkolasını bitirdilär 38 üürenici, söledi Dmitriy Timofey. Я рад, и ребята способные, многие, процентов, наверное, 20. Bän sevinerim, ani uşaklar talantlı. İleriyä dooru muzıkaylan zanaatlanaceklar üürencilerin 20 proţenti. Gideceklär Komrat kolledžinä, sora universitetä, sora da kimisi, bekim, bizim okulumuza döneceklär. Где мы подготавливаем их уже к поступлению по музыкальным дисциплинам дальше. Üüredicilär söleerlär, ani muzıka okulu geçirer kendi üürencilerini büük yaşamaya, inanmaklan onnarın talantlarına hem umutlan eni buluşmaklara. Natalya Jelezova, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçu. Haberlär.